Nyob zoo, hnub no kuv thiab kuv tus tis nyab wb tuaj yuav zaub mus noj na. Tuaj tas laj tuaj yuav zaub noj. Tsis muaj tsis noj thiab, tuaj tas laj tuaj mus yuav zaub noj na. Muaj kab mob ces kuj npog nab mus pem ncaj nej pom no na. Wb tuaj ntawm tas laj Xias Tawj os, ntawm Xias Khuam ntawm ni. Muaj muaj kab mob ces yeej tsis muaj neeg li na. Cov koj yog cov me los sis cov laj? Cov koj mas. Au hab thum. Au hab thum. Tsau nab kiag los mas nyab. Ces cov. Koj yuav dab tsi ntxiv? Cov koj tsis au nyab. Ces yuav Nyab, koj pab tus muab kho rau. Lub xib ces yuav cov, yuav cov no. Au cov thab mab das. Thoom neej thiab lawm kom. Tis kaij thiab lawm kom. Pib kaij ne. Au pib lus neej, koj kom au lub xib thoom neej. No kuv tus nyab tab tom yuav lub xib thiab yuav ko taw qaib os. Au pib puab dab au tis kaij. No kuv tus nyab yuav ko taw qaib thiab yuav lub xib no, tsis muaj tsis noj ces tuaj yuav no pais noj xwb na. Npawg, kuv tus nyab tab tom them nyiaj lawm. Wb kuj yuav zaub noj me ntsis na. Hauv no ces yog hauv tab laj noj na. Hauv tab laj sab hauv, ib pliag mam li tawm mus sab nraud mam li mus yuav zaub na. Cov tus muam yuav mus yuav dab tsi li, cov tus muam qab mus seb tus muam yuav dab tsi. Wb kuj tuaj tab laj ob leeg xwb na. Hnub no kuj tsis muaj leej twg tuaj tab laj na. Tsis yog hais hnub no, txhua txhua hnub los yeej tsis tshua muaj neeg tuaj na vim tias muaj kab mob. Tus muam mus yuav tshuaj thav tes taw na. Cov no kuj yog qhaub peeb na. Ntawm no kuj yog lawv cov kauj pob ntseg los yog tias hwm npauj na. Nej hu li cas tab sis ntawm peb mas muab hu tias hwm npauj no na. Tus muam tseem yuav, koj yuav dab tsi os? Hav phim, yuav cov hav phim mus hav phim mus txog tawg ple na. Wb yuav cov no tas ces wb mam tawm mus sab nraud wb mus yuav zaub na, mus yuav zaub tej noj na. Taj laj kuj loj loj kawg na, tiam sis mas kuj tsis muaj neeg thiab. Kuj muaj neeg ib yam li qhov nej pom no thiab xwb na, tsis tshua muaj neeg na. Hnub no ces nyob nyob tim tsev kuj tsis muaj dab tsi noj thiab tuaj yuav zaub mus ua noj na. Yog tau khoom lawm ces lawv tso nyiaj tas mam li mus. Tas mab hub, mus yuav ib teg tas mus kuab na. Tsis paub nej hu li cas tab sis ib pliag mus txog mam li tso rau nej saib na. Mus yuav. Taj laj ces kuj tsis muaj neeg yam li qhov kuv hais nej na. Koj cov tham ma das os. Wb kuj mus, wb yuav ib teg tas na. Tas mab hub los yog tias tua mus kuab. Lawv cov kheej ces kuj yog no na. Lawv yuav ntawm tus tuaj ntuj xwb xwb. Vim no lawv kuj mus khev tej mus heev ub heev no na. Ib teg tas li cas? Nws muaj tas 51 phav, 10 phav, 15, ces kuv tas khoom ces 10 phav. 10 phav xwb yom. Vim tias hnub no los kuj tsis muaj neeg coob nyob tim tsev thiab. Tshuav ob peb leeg thiab xwb ces. Xav noj qaub taub noog qhuav thiab no ces kuj los yuav, kuj yuav laib zaub no thiab tawm mus sab nraud mam li mus yuav zaub nyoos. Tej no ces kuj muaj zaub, muaj qoob los qab kawg li na. Lawv kuj muaj zaub siav thiab. Pes tas xaj. Tus muam kuj saj seb puas qab na. Saj puas qab. Puas qab os. Puas qab? Kom qab ces li cas los yeej nqa ib yam nkaus na. Lawv muab ntim thiab rau wb lawm na. Txiv qab thiab. 10 phav na. Ntawm no ces kuv tus nyab wb tab tom tawm mus yuav zaub sab nraud hauv no, tsis muaj zaub na yom. No kuv tus nyab os, wb tawm mus yuav zaub sab nraud na. Wb muab khoom cia ntawm tsheb, nyab muab khoom cia tsheb ua ntej tau mas. Wb muab khoom cia tsheb ua ntej. Muab khoom cia lawm seb ua ntej tso na. Ces wb mus yuav zaub los ces mam pais tsev. Zaub wb pais yuav sab nrad. Wb tawm pais yuav zaub sab nraum zoov no xwb os. Hauv tsis muaj zaub. Thov txim na, kuv mus kev ces nws tshee tshee no ces nws yuav pom tau laim laim. No, wb los yuav zaub sab nraum kev sab nraum no na. Tus tsob khoom cov zaub no tsis nyob na. Ces wb los yuav tom no, yuav zaub paj xwb os lawv. Nyab pob koj twb tuag tuag he. Saib. Tsis muaj tsis noj thiab ces peb yuav zaub paj pais noj xwb os. Tam sim no ces kuv tus nyab wb los txog tsev lawm, wb yuav los ua su noj. Tab mas kuv yog muaj koob lawm ces kuv yuav tau rom kuv tus nyab, tau saib kuv tus nyab ua. Kuv tus nyab tab tom yuav muab cov no yauj, yauj dej, yauj kom tag nrho mas nyab. Nws yog nab lub xib no. Muab yauj kom huv mas ua noj. Qhov no ces yog cov ko taw qaib thiab cov koob txiv qaib na. Muab li no. Wb yuav muab ua ntau ces ntshe wb yuav tsis muab ua kom tas na, yuav muab ua nrab xwb na. Wb muab ua tsawg cov nceb uas koj tab nej pom na, muab koob txiv qaib thiab cov ko taw qaib no thiab lub xib no sib xyaw na. Yuav muab yauj kom huv ces mam li ua na. Tam sim no ces muab yauj kom huv ces mam li coj mus muab hau na. Muab yaug tas ces nws yuav li no xwb os. Nws kuj zoo yam li no na. Mam li coj mus ua peb noj, nej caum saib mus na, seb ib pliag ua tau zoo li cas na. Caum saib kuv tus nyab wb ua su noj seb yuav qab los yuav qaub. Tam sim no ces kuv tus nyab tab tom muab cov nceb no coj los hlais li ntawm no. Tam sim no ces kuv tab tom muab cov nceb hlais no, muab hlais ces ua kom zoo zoo na, mam li muab ua noj na. Kuv tab tom muab cov nceb hlais ib yam li qhov nej pom no. Caum saib wb mus seb ib pliag wb ua tau su zoo li cas na. Yuav ua su peb noj na. Ua kiag kom tag thiaj tso hnab no. Ua plaub hnab mas. Twb qhov no twb plaub hnab. Tam sim no ces yuav muab hlais li no na. Hlais kom nyias nyias na. Tus nyab yuav muab hlais ua dej hlais nyias nyias li no. Yuav muab hlais ib yam li qhov nej pom no na. Wb yuav muab hlais no tas ces ib pliag wb yuav ua li cas noj nej caum wb saib mus na. Caum saib mus nej thiaj li paub os. Hlais tau ces zoo li ntawm no no. Tam sim no ces kuv kuj muab cov nceb hlais tas na. Muab hlais tas ces kuj los rau dej, rau dej hau cov lub xib los yog tias hau cov kooj tiv qaib thiab ko taw qaib na. Nej caum saib mus na. Ib pliag ua tau seb zoo li cas. Wb kuj siv lub yias fais no xwb, rau dej npaum li no na. Ces ntawm no ces kuv tus nyab yuav los muab cov lub xib no nws hlais na. Tam sim no ces tab tom muab cov lub xib no hlais na. Ua ib lub los yeej pog li thiab mas xav kom muab ua li no, nws thiaj li ntxim qab, thiaj li ntxim qab na. Ces kuj muab hlais ua ob daim ob daim no na. Nws ua ib lub kheej kheej ces muab hlais ua ob daim no na. Wb yuav muab lub xib thiab cov kooj tiv qaib no hau sib xyaw na. Twb rau dej yam li qhov nej pom ntawd lawm ces muab hlais no tas ces dej npau npau ces tos dej npau thiab tos tus nyab muab cov no muab xo li ntawm no tas ces muab hau lawm xwb os. Ho cov kooj tiv qaib ces wb tsis muab txhoov na, los yog tias wb tsis muab txhoov ces wb tsis au ua ib tug ib tug li no. Cov kooj tiv qaib ces au kiag li ntawd xwb os. Lub xib ces ua ib lub ib lub ces wb yuav tau muab hlais li no na. Ntxim qab kawg li na. Tseem nyoos nyoos xwb tiam sis ntxim qab kawg li thiab na. Au npaum cas los tso kom txaus noj mas. Li ces kuv tus nyab yuav muab kooj tiv qaib cia ces yuav coj mus hau. Tam sim no ces wb yuav coj kooj tiv qaib no coj mus hau na. Coj mus hau. Dej npau npau lawm. Dej kuj npau npau lawm na, yuav muab hau na. Muab hau kom siav siav ces mam li coj muab ua noj na. Muab pom no na. Tam sim no ces coj nej mus saib seb kuv lauj kaub lub xib thiab koob tiv qaib nws puas tau npau na. Tam sim no ces npau npau na, npau npau yam li qhov nej pom no lawm na. Wb cia kom nws siav siav tso mam li muab tsaws. Nws twb npau npau lawm na. Kuv kuj muab txoj diav no rau, nws kuj npau npau li no lawm na. Wb kuj ho yam li qhov nej pom no na. Ces cov lub xib npau npau lawm ces siav lawm ces kuv tus nyab yuav muab ntaus lawm. Lub xib kuj siav yam li qhov nej pom no lawm na. Ces wb yuav muab ntaus, muab ntaus cia ces muab cov nceb muab tab wb hlais hlais nws coj los muab hau na. Muab hau kom siav siav ces muab ua noj na. Ntxim qab tiag tiag li lawm. Yog tias nej saib wb tias khiav no lub sij hawm thaum yuav noj mov los yuav noj su los yuav noj tshais ces qhia nej tias tshaib plab heev li na, ntxim qab heev li os. Ces wb yuav muab cov nceb ntawm no coj los hau. Tab mas ntawm no ces kuv tus nyab muab nceb hau na. Muab hau kom siav siav ces mam li mus muab ua noj. Ntawm no ces wb tos npau lawm xwb na, tos kom nws siav lawm xwb os. Tam sim no ces muab hau li no ces muab khwb kom ib pliag nws npau npau thiab kom nws siav mam li rov qab tso rau nej saib dua na. Tam sim no ces wb mus saib seb cov nceb nws puas tau npau na. Cov nceb ces kuj npau npau ib yam li no lawm na. Twb yuav siav lawm. Muab hau ib pliag ntxiv ces muab daus los xwb na. Tsis tau siav. Ces kom npau kom ntev zog tso mam li muab tsaws na. Ntawm no ces cov nceb npau npau lawm thiab cov nceb siav lawm ces kuv tus nyab yuav muab cov nceb daus lawm na. Nceb siav ces muab daus, coj los muab kib na. Qhov nej pom no na, xiav lawm. Ntawm no ces tus nyab yuav muab cov no ua cauj. Tsam no ces twb tav su lawm na, yog su noj. Tsis yog. Nws yuav tsaus ntuj me ntsis li no yom. Nyob hauv tsev ces nws kuj pom zoo li no xwb na. Nws muab kib li no na, nws kib kom tag nrho lub hnab xwb na. Muab kib no tas ces wb mam li muab cov lub xib thiab cov nceb tab nej pom no. No cov kua wb kuj muab dej rau me ntsis na. Rau dej me ntsis ces thov txim os, puas tas wb rau dej wb nov qab muab thaij rau nej saib lawm. tso dej, hnub no peb yuav muab cov lub xib nrog rau na. Muab lub xib thiab muab Ua hauv ntxim qab heev li os lawm. Qab heev li os. Nws kuj zoo li ntawd na. Yuav muab ntses coj los ua sib xyaw kiag na. No ne, ntxim qab heev li os. Muab ntses tsau kiag rau hauv na. Ntses tso rau lawm na, puas ntxim qab thiab? Ntxim qab heev li os lawm. Qab kiag li na. Cov no ces peb tsis paub ua noj li na, peb tus nyab los peb tus nyab qhia peb ua noj xwb os. Xyov yuav qab los yuav qaub li tsis kheev noj. Nyab hais tias ua li no noj qab heev tab sis peb ces twb tsis kheev noj li os lawm. Nws yuav laib neb tas poj mas no. Nws mam li tsaus ntuj thiaj nyob hauv tsev ces nws zoo li no xwb na. Saib hauv no nws tsis liab tab sis tus tseem liab heev li na. Ib tias kuv tus nyab yuav muab hom tso. Kuv lam tus koob no xwb os, los los quaj ncaug li os lawm. Tsam no tav su thiab ces saib saib plab li os. Ntxim qab heev li na. Ntxim qab yam li qhov nej pom no na. Ua nej ua dab tsi tsw qab luaj li os. Ntxim qab luaj. Ntxim qab kawg li na. Tus muam na, tus no tus muam hlob. Ntxim qab tiag. Saj puas qab os, saj kiag seb puas qab os. Tsis tau saj li na, cia tus muam los saj. Saj kiag seb puas qab. Qab thiab, noj tau kuv los quaj ncaug kawg li na. Qab tiag tiag. Qab kawg li na. Ntsim ntsim thiab mas qab thiab. Qab kawg li na, tam sim no ces yuav rau mov peb noj na. Tam sim no ces rau laib mov na. Noj mov ua ke na. Koj ntxim puas yuav qab thiab? Saj kiag rau lawv saib puas qab no. Puas qab zoo li cas xwb os? Qab heev li na. Tais no yog tais taub ntoo puag ta wb tuav tim tab laj nej pom ntawd na. Cov puag ta wb ua ces nws zoo yam li no na. Tam sim no ces yuav mus hu lawv los noj mov na. Yuav mus hu lawv los noj mov lawm. Yuav mus hu lawv los noj mov mam li tso rau nej saib na. Tsis qab heev li na. Peb noj su na, los peb noj ua ke na. Peb kuj ob peb leeg thiab. Tsis qab kawg li na, kuv mam li tso kiag ze ze rau nej saib. Tsis qab heev li na. Tsis qab yam li qhov nej pom no na. Tam sim no ces hu me thiab hu cov muam lawv noj mov na. Puas qab thiab os Zoo? Hnub no phob lawv tsis nyob na, ces cov muam thiab me thiab peb noj mov ua ke na. Tsis qab kawg li na, peb noj su na. Nrog peb noj na. Ntxim qab kawg li na. Meb puas qab thiab? Qab heev li na. Puas qab thiab os Suab? Qab kawg li na. Leej twg nyob ces tuaj peb noj na, peb noj su na. Peb yog plaub tsib leeg xwb na. Mov ke na. Ntxim qab kawg li na, peb noj su na. Nrog peb noj na. Ntxim qab kawg li na. Meb puas qab thiab? Qab heev li na. Qab kawg li na. Hnub no ces lawv kuj tsis nyob tas ces tshuav peb ob peb leeg ces tus muam wb kuj mus yuav tau cov nceb yam li qhov nej pom no ces coj los ua su peb noj na. Nrog peb noj ntxim qab kawg li na. Leej twg ho nyiam no los pab kom like kom share thiab os. Xyaum ua tau na. Yog tias twb thaij like rau no ces nej xyaum like os. Ntxim qab heev thiab qab tshaj plaws. Twb tsis yog ntxim qab, tseem qab thiab. Qab kawg li na. Puag ta ces wb twb thaij thaij thiab twb ua rau nej saib ces yog tias leej twg ho nyiam thiab ho xav ua no los xyaum ua tau na. Kuj ua tsis nyuaj thiab kuj ua ib yam li qhov wb thaij thaij rau nej saib lawm xwb na. Ntxim tiag tiag, ntxim tiag tiag, ntxim qab tiag tiag li na. Puas ntxim me? Ntxim qab, ntxim qab xwb. Neb yog peb me. Nyob zoo, ntawm no kuv yog Huab Sib nkawd niam pog na. Laus laus, laus laus li os. Los nrog peb noj su na. Peb noj li no xwb os, noj noj zaub los rhuav tag ces cov me nyuam mus yuav nceb coj los ua li no rau peb noj. Ces peb noj li no xwb qab kawg li na. Es los nrog peb noj. Koj cas lug Suab? Tsis tau qab no tsis hais lus li. Qab qab mas tsis lus ha. Hais ntau tas txeeb tas. Qab kawg li na, nrog peb noj su na. Leej twg uas tab tom saib no ces yeej paub tias los qab ncaug thiab. Los, peb noj mas qab heev li os. Qab heev, qab thiab, kuj tiv qaib no na. Ntxim qab heev li lawm. Peb noj li no xwb os. Noj dab tsi los zoo nkaus tsis xav noj li ces. Tam sim no ces peb kuj noj mov tsau thiab na. Peb kuj noj zaub noj mov tsau thiab ces. Mam li nyob zoo nej na, hnub no ces kuj los ua su thiab, kuj los thaij me ntsis rau nej saib xwb os.